Maphou Dam hairaga khangnaba Thoubal Multipurpose Project ki sharuk ama oiriba Thoubal Canal gi Ising na anganphou uriba Thoubal Nongangkhong Ningombam Sabaltongba amasung Moijing gi Loumee sing houkhiba makhai amaromgi mamangda gi Canal asida Ising Tharakpa Lepkhibana Loumee shing Awaba kaya Maiyoknare hairi hiram asigi matangda Thoubal mayai lekai dagi Waikom ibotomba koba Loumee amana hai state asida haujik thokliba irang asina maram oiraga chana thaknabagi potlam sing mamal kham thengna tangkhatlakpa asidagi kharada oirabashu safanaba Thoubal Canal gi nak yetta Loumee shingna haunaruba tawdana canal asigi isingna anganphou tawjabani adubo haujik fau satpa matam oirak labasida isinggi awatpa leiba yadaba matam asida canal gi ising houkhiba makhai amagi mamangdagi tharakpa lepkhre ising tharakpa lepkhiba asina maram oiraga haujik fau lamdai matam asida laufam ayamba ising kangkhre ising kangkhibana maram oiraga uchi induna fauchik thattuna amang ata thokpasu yaure maram aduna laingaki mari leinaba singna hiram asida mityeng changbiduna Loumee shingna thengnariba awaba ase kokhanbiyo haina mahakna laingaki pukning chingsilakle Loumee ji sing lakpati double coping tawre na tawre adubo ji pum hore sing loi kangre na ye leba Loumee si je ku to khula hamne sing ngom ji lete aduna masi yaragati mari leba to dina na ye leba Loumee ji sing pa na ba thabi ragati ani ngai letana koi awaba kokani oma wi sing amat letre usina ji lan tore sing letra banina aduna yaragati sing ji amkan thabi ragati mayam ji kokta khuda pije pharanida